sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin-uya ang mga nangingenot na bareta sa oras na ini. Pagdakul kan e-bike sa siyudad ning Naga, nakakaalarma na para sa Federation Tri-Mobile asin e-trike sa siyudad ning Naga. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Alarming na kita na sa 4,000 na ang e-bike. Kung papabayaan ta magrehistro, ini mga tagaluwas ning Naga sa Tuya, maabot ang panahon ngunyan palanganay, grabe na ang traffic. Saro ini sa nahihiling ni Mr. Hill Bilen, Presidente ng Federation of Tri-Mobile E-Trike Driver Operator Association sa siyudad kang Naga, sa epekto kang padagos subot na pagrehistro ka mga e-bike na hali sa luwas kang siyudad na naglalaog sa Naga. Apera ka ini, na imbestigaran asin na kumpirmar ninda ang ginigiwong pagpasada ka mga e-bike. Ginigibo ini sa mga iskinita kang siyudad. Nadagdagan pa kang hali subot sa banwang kang Milaor Camarines Sur. Dakulang kabawasan man subot ini sa ganansya kan mga parapadyak. Yun po yan si nangyayari sa palibot-libutan. Halong-halo na yung mga taga Santa Cruz, Palawag-lawag ba yan, Libuton, Kalawag, Iuman iyan, Guamalig sa mga Balatas. Ito mga talagang mga mahihiling tamang bagay yan. Sa Rupa, yung mga taga Milaor na mga e-bike, nakakarayo, nakakabutig diyo. Ngunyan si mga jeep man kang Milaor, nagahalatin na ni pasahero duman. Pero naabala man. Kan mga taga Milaor na jak nagralaog digdi sa highway, nagahatod ni mga pasahero digdiyo, asin nagahatod digdi sa mga terminal. Kung mahiling ta may mga video ako, report ka sa kuya mga presidente, tan sabi ko sa mga presidente kantuda, picturean nindo tangani makuata, sa kuya may basihan kita para magreklamo kita. Ang sitwasyon na ini kan e-bike sa siyudad ang naidulog naman kang grupo ni Mr. Hill Bilen sa LTO, asin nakatalan suratan subuot ang mga lokal na gobyerno nakataid kang Naga na magpasarmanin sa diring ordinansa na nagpapangalan na biyahe sa luwas kang sa indang banwaan ang mga irerehistrong e-bike. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, hinagad ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba ang tabang kan publiko na kuananing picture o anuman na impormasyon ang e-bike na nagkakayod o nagpapasada sa siyudad ning Naga asin isumbong sa indang opisina. Susog ki Gumba kadaklan sa violation na nakukumitir kan mga may e-bike iyo ang pagkuanin pasahero. Siniguro man ni Gumba na padago sindang madakop kan nagbabalgar sa ordinansa urog na sa pagkabanggi. Sa iba pang bareta, 5 kalalakihan ang naaresto kan Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur asin PDEA Naga sa sarong anti-illegal drug bypass operation sa kinukonsiderar na drug den sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ning Naga na yaon sa atubangan kan Police Station No. 2. 15 gramo ning subot shabu ang nakumpiskar kan mga otoridad na nagkakantidad 42,000 pesos. Nagsiserving support unit man ang Naga City Police Office, City Intelligence Unit asin Police Station No. 2. Mientras tanto, araman subuot kan Naga City Police Office, Police Station No. 2 ang aktibidad sa lugar kung saan nagkondusir nin bypass operation ang PDEA Camsur asin PDEA Naga City. Yung identified nilang subject na doon sa malapit sa kanila is on and off, considering na nagbo-board man lang, so hindi talaga doon. So kung lumitaw na naman yung tao, yung subject, saka naman nila mapapag-aralan yung transaction o yung modus operandi. So considering na on and off at not knowingly na yung PDEA ay nilalakad na rin pala. So nung nalaman nga during sa communication siguro ng intelligence operatives na PDEA na ang naka-ready, so wala naman pong problema yun sa amin kasi iisa lang naman ang goal ng agencies. Actually sila nga yung pinaka-lead agency naman talaga, yung PDEA natin. So alam po ng police station natin yung galawan doon na mga subjects. Padagos pa sa mga bareta,
200,000 pesos ang kabilugan na kantidad na naresibin ni Lola Maximina Aguilar kan Barangay Tinago, Siyudad ning Naga, kasabay kang isang ika-100 birthday. Ang 100,000 pesos ang hali sa local government unit kang Naga City na pinagsusugo kang City Ordinance number 2017-052 o ang City Centenarian Incentive Ordinance. Apwera kaini may suwayman na 100,000 pesos na pinagtao ang DSWD para kay Lola Maximina. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa ng mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang nangingenot na mga bareta. I-follow ang Samuyang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.